Бүгүн Сурун Омоллоон аатынан опера уонна балет государственнай театрыгар төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр туһуламмыт общественность мунньаҕа буолла. Республикаҕа бу күн 1996 сыллаахха төрүттэммитэ. 20 сыл устата ийэ тыл сурук-бичик чөл хааларын туһугар араас хайысхалаах үлэ барар. Тыл үөрэхтээхтэрэ саха тыла-өһө сүппэтигэр, сайдыытын үөрэтиигэ, табатык суруйуу киэҥник тарҕанарыгар үгүс чинчиилэрин аныыллар. Итиэннэ республикаҕа тыллар туһунан сокуон баар. Билигин үөрэх программатыгар төрөөбүт тылга уһуйууга улахан болҕомто ууруллар буоллар. Ону элбэх киһилээх улахан куораттарга саха тылынан үөрэтэр уһуйааннар, оскуолалар ахсааннара элбээбитэ туоһулуур. Тоҕоону сыллары кытта тэҥнээтэххэ, билигин сахалыы тыллаах кылаастар уонна оҕо саадтарыгар бөлөхтөр аһыллыылара икки төгүл элбээбит. Билигин оттон оҕолоро 14 бу хака оскуолаларыгар хакалыы тылынан үөрэтэр оскуолалар бу куоракка баар буоллар. Биһи бэлиэтинэн этэр буоллахпытына, төрөөбүт тылынан үөрэтэр оскуолалар билиилэрин хаачыстыбата үчүгэй буолан, билигин төрөппүт бэйэтэ оҕото төрөөбүт тылынан үөрэнэригэр баҕалаах уонна кини ол оҕо конституционнай быраабын быһыытынан ону туруорсар даҕаны. Эбии оскуолалар тутуллуохтаахтар, айыы кыһата бастан туран тутуллуохтаах, онон былааннаах үлэ барыта барар.